Jimmy, e bon apremidi tou bann oditer Top FM. Biensir, se matin, ou mem antan ke minis, finn rann, antan ke minis de Lintegrasion Sosial e Economic Empowerment, ou finn al avek ou bann koleg a La Plaine Verte, kot ou finn rann enn vizit a enn fami an detres, swit a bann revelasion de Top FM. Ou pou dakor ar mwa, misie le minis, ki enn zafer parey, li pa akseptab a Lil Moris an 2016, ki prosesis ena o nivo de ou minister a sa nivo la, e ki ou bann premie komanter? Jimmy, mo bizin avan tou dir ki, kouma mo'nn aprann le ka sir Top FM, e lasemenn dernier, mo'nn toutswit demann bann diferan ofisie de l'ANEF e o nivo de mo minister pou demann bann informasion adisionel. E mo'nn pran kontak avek mo bann koleg minis pou zot osi, zot kapav fer enn lexersis a zot nivo. E toutswit, mo'nn dir ki mo bizin al rann enn vizit sa fami la. E se matin, ansam avek minis Aurore Perraud e Fazila Daureeawoo, nou'nn al rann enn vizit. Malerezman ki madam Dookun, li ti pri dan enn lot angazman, pa'nn kapav vini. E le minis Husnoo osi, o kour de not vizit, li vinn rezwenn nou laba. E kouma mo'nn dir, mo krwar tou Lil Moris e zot konserne par ka sa fami la. E laba, kan nou'nn ale, mo'nn anvi avan tou konstate. Konstate kouma se fait-il ki, o bo milie de Plaine Verte, dan enn rezion tre frekante, ki ena enn fami ki pe viv dan bann sitiasion tre difisil e inimazinab, e ki san ki personn kapav inn atir nou latansion lor la. Kouma nou'nn al laba e kouma zot mem zot finn fer zot lanket, zot inn trouve ki ena enn fami depi plis ki 4 an pe viv dan bann sitiasion bien difisil, kot enn zanfan ki sipoze al lekol, depi plis ki 1 an, inn bizin kit lekol pou get so mama. E lerla, mo ti fer enn komanter, mo ti dir ki nou bizin rekonet ki ena bann mankman. E mo ti dir bann mankman ki ena la, se bann mankman a diferan nivo. Li bon ki mo dir ou, Jimmy, ki o nivo di minister de Lintegrasion Sosial, osi bien ki o nivo de lezot bann minister, nou ena plizier bann led ki nou donn bann fami, depandan zot sitiasion ki zot ete. Sekirite sosial. Me eski sa bann institision pe dir la, li pe fonksione? E mintnan, me se enn zafer ki nou bizin bien konpran, se tou sa bann led la, li demand driven. Ok. Setadir ki bann personn, ena bann mwayin ki nou fer pou inform lapopilasion de lexistans sa bann led la, e bann personn vini, vinn fer enn demann, e lerla tou anklanse. Se koumsa ki, depi dezane e dezane, tout le striktir di minister inn fonksione, ke se swa o nivo sekirite sosial, ke se swa o nivo lezot bann led ki le gouvernman done. E se toultan koumsa ki bann travay inn fer e bann intervansion inn ena dan diferan nivo. E se akoz sa ki mo dir ki, kan ena bann mankman, nou bizin rekonet ki ena bann mankman personel de bann personn ki la konserne, ena bann mankman petet o nivo de lasosiete, ena bann mankman o nivo bann pros, o nivo bann institision existan osi petet. Alor, li enn ka ki interpel nou, e se akoz sa ki mwa, mo'nn fer mwa enn devwar pou mo ale, ansam ek mo bann koleg, pou nou kapav fer enn konsta. E ki konsta nou'nn fer, Jimmy? Wi. Si ou permet mwa. Premierman, nou ena enn fami konprenan enn papa, Misie Elsin Augustin, aze de 61 an, lamama, Nazmine Roman, 37 an, de zanfan miner, Aisha, kouma nou trouve, li paret dan, li fer bann deklarasion, ki ena 13 an, e enn ti frer, ki mo prefer pa donn so nom, ki aze de 4 an. E sa lafami la pe okip enn lakaz ki zot pe lwe depi pre 20 an, lor enn terin prive, le propriyeter finn desede, e zot ti pe lwe sa lakaz la pou enn lwaye de 1000 roupi. Le papa, li enn travayer manuel, li fer bann ti travay souder, li gagn enn pansion de 5250 roupi, e li gagn osi anviron enn som adisionel de 1000 roupi kom pansion ki li gagne pou bann kontribision ki li fer o nivo NPF. Le papa, dan lepase, an 2008, avan mem ki li vinn enn personn ki ti pe gagn pansion de vieyes, li'nn deza gagn bann led sosial an 2008, dapre bann recording ki ena o nivo Sekirite Sosial. Alor, zis pou mo dir ki nou ena zordi de adilt, enn malerezman dan enn sitiasion preker, me enn, le mari, ki la, ki ena 61 an, ki pe viv avek de zanfan, e nou bizin kapav get li dan so kontex. Mwa, mo dir, mwa, ki se koumsidire enn, pa enn azar, nou kapav dir, ki Top FM inn vini dan plin mwa karem, koumadir kikenn inn koz dan zorey sa zanfan la oubien lamama, ki zot inn telefonn Top FM pou nou konn sa sitiasion la. E toutswit, kouma Top FM inn fer, li'nn inform lapopilasion, e anmemtan nou, nou'nn konn sa, e nou'nn anklans bann prosedir ki ena pou anklanse. Alor, li bon ki mo dir la, Jimmy, ki ena bann lezot led ki lafami probableman deza elizib. Par exanp, si lamama, li satisfer bann kriter d'invalidite, e natirelman, sa nou pou etablir li dapre bann norm ki deza existe, li osi, li kapav gagn enn pansion de 5000 roupi. Lanfan, ke se swa lanfan de 4 an e de 13 an, zot osi, zot ena bann lot allowance ki zot gagne an term, e pou bann, e zot mem, seki al lekol, pou bann lot provizion, tousala, ena enn seri bann diferan led ki lafami gagne. E zis apre sa, mo met enn reynion avek Minister de Lintegrasion Sosial, so bann ofisie, nef so bann ofisie, Minister de Sekirite Sosial e Gender, pou nou kapav get enn kout, avan tou, kouma se fetil ki sa ka la pa'nn vinn ver nou? E li bon ki mo dir ki, zeneralman, tou bann ka ki enn minister okouran e ki pa konsern li, zot transmet bann informasion a bann minister ki responsab, apropriye. E koumsa, ena boukou bann ka ki mwa, mo refer a Madam Perrault, Madam Perrault anvoy a mwa, oubien mwa anvoy avek Sekirite Sosial. Sa, se enn zafer de toulezour, sa. Parey kouma kan nou resevwar antan ki depite, ena bann zafer ki vinn ver nou, nou refer li spontaneman, e sa, ena enn mekanism bien rode, bien rode lor la. Me sa ka la, inn interpel nou pou dir ki manier ki nou kapav amelior le sistem. Alor, isi osi, mo bizin dir osi ki, o nivo mo minister, depi ki mo vinn alatet, nou met enn hotline, le 129. E mo sezir lokazion, ankor enn fwa isi, Jimmy, pou dir ki ninport ki personn, pou ninport ki ka ki li panse ki le minister bizin intervenir, nou invit zot pou fer nou kone o nivo sa hotline la. E nou, lerla, nou pou kapav kanaliz sa bann dimoun la. Si nou bizin anvoy bann dimoun sir le terin pou konstate, nou pou konstate. Si nou ena pou refer li avek lezot bann minister, nou pou refer li. Me nou bizin rasir nou avan tou ki bann servis ki deza existe, li al bann dimoun ki bizin sa bann servis la. Me kanmem, eski li pa, manier mo pe ekout ou koze la, mo ena linpresion ki ou pe konpran ki ena enn wake-up call kan nou ena enn ka koumsa. Se pa le ka, pa sa ka la mem ki mo pe oule stres la, me tou bann ka koumsa, eski nou pa bizin reoriant nou fizi depol pou vinn about de problem lapovrete? Eski zordi, ler nou get mem manier ki NEF fonksione, manier kantite larzan met a la dispozision pou lit kont lapovrete, 450 milion, ena fwa li ena ziska 600 milion, eski zordi se pa tou larsenal ki pou menn le konba ki nou bizin regete e sanz de fizi depol, kouma nou dir? Jimmy, an parti, mo dakor avek ou. An parti, mo dakor avek ou ki se enn wake-up call, me fode pa ki nou bliye osi ki o nivo de diferan minister, se pa par milion ki nou depanse, me par miliar. Kan nou pran sekirite sosial, kan nou pran lezot bann prestasion ki nou done, ledikasion e tou leres. Me nou pli gro problem, se kwa? O nivo mo minister, enn fwa ki mo'nn vinn la, pa ti ena enn baz de done. E pandan plis ki 9 mwa, nou'nn fer le social register. Nou rasir nou ki nou kapav idantifie otan ke posib, mo bizin dir, tou bann fami ki pe gagn enn reveni mwins de 6200. E la, mo kapav dir ou ki sa social register la, nou'nn idantifie 3625 fami ki pe viv dan lapovrete. Sorry la, hein, 13 000 e kek fami, 13 625, si mo pa tronpe, ki pe viv dan bann sitiasion de povrete e ki dimann nou sipor e ki nou bizin kapav ede. E enn fwa ki nou fini fer repertorie sa bann fami la, Jimmy, nou fer enn exersis ankor plis. Nou kone zordi, nou kapav idantifie, lokaliz sa bann fami la, enn par enn, dan ki vilaz zot reste, dan ki ward minisipalite zot reste. Kouma ou kone, Lil Moris divize an plizier bann village council area, ek bann lavil an diferan municipal wards. Nou kone spesifikman dan sak ward minisipal e dan sak village council area, komie sa bann fami la ete. E la, li bon ki mo dir ou ki le plan Marshall ti vinn atir nou latansion, ki nou deza kone nou tou, ou osi ou kone, mwa osi mo kone, ki ti ena enn mank de koordinasion sur le terrain. E sa mank de koordinasion la, nou pe get li atraver enn group de travay ki nou pou kree dan sak vilaz e dan sak ward minisipal, konprenan bann diferan azans gouvernmantal, bann reprezantan, bann benefisier de SRM, lasosiete sivil, bann diferan NGO, tou bann personn de bonn volonte dan landrwa, pou nou kapav, avan tou, get enn kout ki manier nou kapav kolabore ansam pou trouv bann solision pou sa bann fami la. E mo bizin dir ou, Jimmy, ki konparativman avek lezot bann pei, nou ena enn nonb ase limite de personn ki konsidere dan lextrem povrete. E si, par exanp, nou pran dan le ka de Plaine Verte, nou gagn enn ka, e mo sir mwa ki nou konn lasosiete morisienn. Dan lantouraz de sa zanfan la, de sa fami la, deza inn ena enn solidarite extraordiner ki'nn vini, ki'nn manifeste zot pou ede. E se sa ki nou pe anvi. Mwa, o nivo SRM, mo'nn etablir sa baz de done la. Mo pou travay, mo pe met bann komite o nivo sak vilaz. E sak vilaz pou ena enn reprezantan NEF. Azordi, malerezman, ki ena enn mank efektif o nivo NEF, e nou ena bann konsiltasion avek le minister de Finans. E tre probableman, nou pou kapav ogmant le nonb de bann travayer sur le terrain, pou ki nou kapav ena enn ti group de travay, pou ki nou kapav fer sa swivi sur le terrain la. Nou pou mark enn poz pib, laswit, se lantretien avek le minis Pradeep Roopun. Tempo la so, ou lavwa, ou sime laniet. وہ ہر سجدہ جسے آپ ادا کریں، وہ ہر نماز جسے آپ قائم کریں، وہ ہر روزہ جسے آپ مکمل کریں، خدا اسے مقبولیت کا درجہ عطا فرمائے۔ Top FM wishes you Ramadan Kareem. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. Kensington Heights, situé au cœur de Trianon et Sodnac, est à présent plus de 70 % déjà vendu. Visitez notre appartement témoin dès maintenant. Avec 5 % de dépôt seulement, Devenez propriétaire d'un appartement spacieux, complètement meublé ou semi-meublé. Kensington Heights, des appartements avec une qualité de vie et le confort idéal pour la famille. Pour tout renseignement et rendez-vous, appelez sur le 57 92 25 39. 105.7 in the north and 106 in the south. Top FM. Tempo la so, ou lavwa, ou sime lalimier. Voilà, nou kontigne avek, bien sûr, l'entretien du ministre Pradeep Roopun. Kanmem, enn bann pwin santral, lax pli inportan, larm le pli inportan pou menn le konba kont lapovrete, sa res ledikasion. E eski ou'nn koz avek ou koleg Madam Dookun pou ki kan enn zanfan pa pe vinn lekol, par exanp, ki swivi ena a sa nivo la, e kouma pou fer pou asir ki nou reramenn li dan le mainstream? Efektivman, Jimmy, mo'nn koz avek mo koleg Madam Dookun. E Madam Dookun inn dir mwa ki pena okenn problem pou ki lanfan real so lekol. E petet, li kapav pou bizin refer enn klas, depandan de so nivo. Nivo. Me pou li retourn dan lekol, se pa enn problem. Alor la, mo pe konpran ki se nou pli gran sousi, se ki fode ki o nivo de lafami, zot kapav ankadre lamama. E sa, se enn zafer ki, natirelman, e lafami, a letranze, ou gagn council donn ou bann carers ki vinn okip ou. Ekoute, a Moris, nou pena bann carers kom tel, nou ena enn alokasion ki nou done pou bann carers. E dan lepase, mo konpran ki Sekirite Sosial ti form bann carers. E tou sa bann carers la, mo bizin dir ou ki zot deza pe travay, pe ede. Me pena bann carers, koumsi dire, dedicated pou dir, ok, la, zot la, zot pou vini, zot pou get tel, tel fami, tel, tel fami. E la, mo fer enn apel kanmem. Mo'nn dir mo bann ofisie, esey get enn kout o nivo de landrwa kot mo konpran ena de trwa bann NGOs ki deza aktif, ki manier ki nou kapav support zot. E la, mo konpran ki lapersonn, setadir lamama, sirtou, li ena enn fami. E nou swete, nou, ki kanmem kapav ena enn ti wake-up call, kouma nou dir, dan lantouraz, pou ki, ekout, kouma kapav ankadre sa fami la. E de plis, mo bizin dir ki ena deza o nivo NEF, o nivo Sekirite Sosial e o nivo Minister Gender, kot nou dir trwa ofisie esey get enn kout kouma zot kapav kolabore, esanz bann informasion e kominik sa lafami pou ki zot kapav antam bann demars. La, enn mo bien, enn servi inportan, se lankadreman. Se sa ki inportan osi pou parfwa bann fami sot dan zot bann sitiasion difisil, parey kouma inn fer li o nivo Lavalette, o nivo tou sa bann lezot landrwa la. Par exanp, kouma fer pou ed enn ti dimoun ki oule, kouma dir, sorti de set sitiasion de exkli, deradike dan lapovrete absoli, et cetera. Kouma a ou minister ou fer pandan 2 an apre ki ou la? Jimmy, parey kouma boukou dimoun sur le terrain. Kan ou get enn dimoun ki dan enn sitiasion preker, ou kone ki premie reaksion ki li ena? Zame li pou dir ou ki li mizer, li. Premie zafer ki li dir ou, se ki ou kone personn pa pran mwa kont. Kouma dir, mo pa exis. E se sa, mo krwar, ki premie zafer ki nou bizin fer. Nou bizin kapav ena konpasion vizavi sa bann dimoun la, montre zot ki zot konte pou nou. E la, mo bizin dir ki lapel la, se pa zis o nivo bann ofisie oubien o nivo gouvernman. Sa exklizion la, li vini dan lasosiete. Tre souvan zordi, sakenn pe get so problem, nou pa kone ki pe arive otour nou. Li pa kouma lontan, kot ti ena sa solidarite, solidarite o nivo kominote. Kouma enn fib. Ou konpran la? Lontan, kouma enn ti problem vini, lafami vini, vwazin vini, tousala, malerezman, avek lamodernite, inn disparet. E se akoz sa ki mo'nn bizin reget enn kout kouma mo kapav met sa working group o nivo sak vilaz. E mwa, mo pou dir, mwa, ki mo'nn kontakte plizier bann dimoun. Par exanp, mo'nn kontakte asosiasion bann trwaziem az, ki zot dispoze pou donn nou enn koudme lor la. E enn lot zafer ki mo pou dir ankor, Jimmy, se ki malerezman, nou bizin dir ki le gouvernman inn vini, inn amenn so sipor, inn kre enn minister de lintegrasion sosial. Nou ti deza ena minister de la sekirite sosial. Nou ena enn minister de la fami zordi. Me malerezman, kan nou kre tou sa bann striktir la pou vinn konsolid nou lalit e pou nou siport bann fami vilnerab, nou gagn linpresion ki lakominote dan so lansam, kouma dir, sa size la, li nepli zot concern sa. Aster li vinn concern gouvernman. Wi. Alor, se sa ki mo panse, mwa, ki nou bizin kapav ena enn rekalibraz de la fason dazir e fode ki nou tou, nou kapav zwenn nou bann zefor ansam pou nou kapav trouv solision sa bann problem la. Alor, se sa ki le mesaz, se ki nou anvi ki bann personn de bonn volonte kapav vinn zwenn nou dan sa konba pou nou kapav eliminn, eradik lapovrete. Vwala, nou ena enn premie lapel. Nou pran enn premie lapel pou le minis Pradeep Roopun. Vijay est avec nous, Vijay. E bon apremidi, Jimmy. Bon apremidi, le minis Roopun, se Vijay Ramgoolam. E, misie le minis, mo konn ou personelman, e mo rekonet lefe ki ou ena enn santiman pou dimoun mizer, se enn. Deziem, mo salie lefe ki ou finn dir ki ou rekonet ki kapav ena bann mankman e ki ou pe angaz ou avek ou bann lezot koleg pou trouv bann solision. Alor, mo ena bann sizesion pou fer ou, misie le minis. E ki al lor fil, ena bann kalite ka la. E si zot finn faye dan zot tas, bizin pran sanksion kont zot, sa se enn. Deziem, sa tifi la, Aisha, inn aret al lekol. Me si se pa le devwar di kolez, pe inport, pa li prive oubien li kolez Leta, inform le minister ki ena enn zelev dan tel klas, tel laz pa pe al lekol, e le minister, li refil ou sa informasion la, dan minister kot ou ete, akoz zot avoy bann ofisie fer bann lanket pou trouve kifer sa tifi la pa pe al lekol, sa finn fini trouv sa depi avan. Lot zafer ki mo pou dir ou, sa madam la aveg depi 4 an. E mwa, mo panse bizin revwar le sistem de pansion, parski sa board ki deside, ena enn paket zafer mo tande lor la. Mwa, mo trouve ki si ena bann sertifikasion medikal ki prouve ki vremem li aveg depi 4 an, li bizin gagn sa pansion la avek efe retroaktif pandan 4 an. E revwar le sistem, par exanp, ena enn dimoun parfwa ou trouv li, li perdi enn lipie, li anpit enn lipie, zot dir ou li pa, se pa 60 %, li pa andikape a 60 %, li pa gagn nanye, li pa kapav travay. Alor, mo ti a kontan ki tou le sistem e revi. E finalman, pou konklir, misie le minis, mo ti anvi ki, ou kone, a se ki il pare, kapav geri sa madam la, hein, li aveg, kapav, ena bann tretman kapav fer. Dakor. Kouma ou kone, le minister de la Sante donn 800 000 roupi bann dimoun ki pa kapav opere a Moris. Mo ti a voudre ki se le minister ki pran le soz an me, parski sa bann dimoun la, mo pa krwar pou kapav fer li. Vijay, nou bizin al pas sur l'heure de l'iftar, me mo krwar nou konpran ou, minis pou donn nou enn repons zis apre. Mersi. Vijay. Tempo la so, ou lavwa, ou sime lalimier. En ce mois sacré du Ramadan, Vidagi, Dream Price et Polycolor ont le plaisir de vous présenter l'heure de l'iftar et le niyat pour l'iftar et vous souhaitent Ramadan Mubarak. Selon l'horaire établi par la Juma Mosque, l'iftar pour les régions de Rose-Hill et Quatre-Bornes sera 3 minutes après le bip. Pour les régions de Curepipe et le Sud, ce sera 5 minutes après le bip. Quant à Vacoas, 4 minutes après le bip. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت فتقبل مني. Ô Allah, j'ai observé ce jeûne pour toi, j'ai foi et j'ai confiance en toi, et je romps ce jeûne avec la nourriture que tu m'as pourvue. Accepte ce jeûne de moi. Amin. Top, Top FM. Biryani, laddu, kalia, paratha, kari, chipuri ar dousra chiz pakai sakba. I swad, janela i swad kaise aur kahan se avela? Vita Ghee se. Vita Ghee, तोहर खाना और स्वादिष्ट बनाए के गाय के शुद्ध दूध से बनेला। Vita Ghee, ego asli swad. Promotion spéciale pendant le mois du Ramadan dans tous les supermarchés Dream Price. Profitez de cette promotion pour acheter à meilleur marché tous vos produits et ingrédients pour la préparation de vos gâteaux et menus. Dream Price vous souhaite Ramadan Mubarak. Dream Price, nimero 1 dan leker tou bann Morisien. An tou ka, to lakaz extra zoli, bien ranze, bien penn, bien dekore tou. Kouma to pe trouv sa lakaz la? Koumsamem mo ti anvi li ete. Kan inn ariv ler pou penn osi, e, mo pa'nn penn kouma gagne. Mo'nn swazir lapintir Polycolor, parski sa, li enn top lapintir sa. So rannman, pena so segon, li kouver extra bien. Apre sa, so bann kouler, fode gete kouma zoli. Ek enn fwa pintire, li reste boukou bann ane. Polycolor, disponible en quincaillerie et chez Polytol Paints à Riche-Terre, Port-Louis, Triolet, Forest Side et Saint-Paul. वो हर सजदा जिसे आप अदा करें, वो हर नमाज जिसे आप कायम करें, वो हर रोज़ा जिसे आप मुकम्मल करें, खुदा उसे मकबूलियत का दर्जा अता फरमाए। Top FM wishes you Ramadan Kareem. رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. Kensington Heights, situé au cœur de Trianon et Sodnac, est à présent plus de 70 % déjà vendu. Visitez notre appartement témoin dès maintenant. Avec 5 % de dépôt seulement, devenez propriétaire d'un appartement spacieux, complètement meublé ou semi-meublé. Kensington Heights, des appartements avec une qualité de vie et le confort idéal pour la famille. Pour tout renseignement et rendez-vous, appelez sur le 57 92 25 39. Tempo la so, ou lavwa, ou sime lalimier. Vwala, nou kontigne avek bann lapel, biensir, 213 77 77. Dabor, larepons di minis a le komanter de Vijay Ramgoolam. Mo teni a salie nou kamarad Vijay Ramgoolam e mersi pou bann mo dankourazman. E li vre ki nou ena bann field officer sur le terrain. E zame le nonb de field officer pou kapav sifizan. Nou bizin met sa bien kler. O nivo 9, nou ena enn sinkantenn. Si bidze permet, nou ogmant li, me zame nou pou gagn sifizaman field officers pou kapav kouver tou kwin, rekwin Moris. E zeneralman, kouma sa bann field officers la travay? Zot travay an kolaborasion avek bann NGO dan landrwa, bann travayer sosial dan landrwa, e bann mesaz sirkile koumsa. Me malerezman, dan sa ka la, kwaki ena bann NGO ki prezan dan landrwa, zame bann informasion inn mont ziska bann diferan ofisie, ke se swa sekirite sosial, ke se swa o nivo 9, ke se swa o nivo minister di Genre. Me nou tre sansib a sa ka la, e pou nou, koumsidire, se enn ka ki nou bizin egzamine e amelior le sistem. Me ninport ki sistem ki pou ena, zame nou pou ena enn sistem ki infaib. Sa, li pa pou existe. Me osi, li bon ki mo dir ki li vre ki dapre lalwa, tou zanfan mwins de 16 an bizin al lekol. E lobligasion prinsipal, se sertennman o paran. E dan sa ka la, se pandan anviron enn an ki zanfan pa'nn al lekol. Mo pa kone ki bann striktir ki ena o nivo minister ledikasion pou pran an konsiderasion bann ka parey, me seki mo konpran, mwa, kan enn zanfan pa pe vinn lekol, e responsab lekol, sirtou apel bann paran. E ena bann ka ki bann paran mem pa vini. E lerla mem nou fini trouve ki ena enn ti lakinn kelkepar, nou ase ameliore. E tousala, se dan enn kontex kominoter de la sosiete. E nou ena osi, mo bizin dir osi ki bann field officer pa fer door to door. Zot, a la limier bann reket ki zot bizin, kan zot bizin vizit bann fami, zot al vizit bann fami, ke se swa CDU, ke se swa bann diferan ofisie, me le door to door, li pratikman inposib pou nou fer. Voilà, nou ena Chandrani ki avek nou. Chandrani? Oui, allô, bonsoir, Monsieur Jimmy. Oui. Bonsoir, Monsieur le ministre. E pou koumanse, Monsieur Jimmy, sa problem de Aisha la vreman tous nou e mo salye le travay de Top FM e sirtou lemision Affaires de cœur. E nou dir enn gran mersi a Madam Pamela Patten, parski se enn personn ki vreman amikal, ki zot inn trouve zordi enn zanfan ki kapav vinn defoul li dan radio, fode kwa sa personn la akey li avek enn chaleurez. Mo salye lekip Top FM net. E enn zafer ki mwa mo trouv pli tousan ladan, Monsieur Jimmy. Personn ki gagn dan sa problem la, li ena enn vwazin. Li bizin enn fami ki frekant li. Dan sa semin ki li reste la, ena plizier personn. Mo demann mwa kifer enn dimoun pa'nn vini volonter, pa'nn vinn dir, be vwala, ena enn fami dan enn detres koumsa. Sa li vreman tous nou. Parski problem nou vwazin, se nou problem. Toultan mo'nn dir sa, mwa, Monsieur Jimmy, mwa, mo enn personn ki mo travay volonterman, mo pa enn social worker, mo enn personn bien sinp, me dan mo landrwa, dan mo landrwa avwazinant, mo al rode kot ena dimoun le vilnerab pou nou kapav ede. Nou ena enn ti lekip de 10 personn. Sak mwa, nou al ed bann personn vilnerab. Li pa vinn volonter sa, se nou al rode, Monsieur Jimmy. E mesaz pase kouma Monsieur le ministre pe dir, si enn personn inn dir nou, to kone, laba ena tel fami, zot vreman dan lapovrete, gete si kapav ede. E nou ale sur le terrain. E nou pa gagn nanye ladan nou, hein, nou pa le nanye. Si, se sa, kouma enn personn la konn al ed zot, Monsieur Jimmy, sa benediksion ki nou gagne. Mo pou dir ou, enn gran dimoun, Dakor. Chandrani, mo konpran ou, me nou ena inpe lapel, mo konpran, e mo felisit ou pou travay sosial ou pe fer. Nou ena Prem ki avek nou, Prem. Oui, bon apremidi, Monsieur Jimmy Jean-Louis. Bon apremidi. Bon apremidi, Monsieur Pradip Roopun. Bon apremidi, tou bann personel Top FM. Monsieur Jimmy Jean-Louis, mo remersie ou e ou ki lekip Top FM, au fond du cœur. Finn al resi dekouver sa fason ki nou pe viv, la fason ki la personn konserne pe viv. Vreman inkrwayab. Ou pa krwar dan 2016, Monsieur Jimmy Jean-Louis, ena personn vilnerab koumsa. Mo remersie ou boukou. Me enn kote mo sagrin, enn kote mo inpe an koler, Monsieur Jimmy Jean-Louis. Kouma kapav de alantour bann sa plas kot sa plas la personn pe viv? Kouma zot pa finn trouv sa? Eski nou sosiete malad ou nou sosiete vinn egois, Monsieur Jimmy Jean-Louis? Kouma kapav sa? Dakor. Deven est avec nous, Diven ou Deven? Diren? Oui, bonsoir. Oui. Oui, bonsoir. Mwa, mo ti ena de, trwa kestion pou koze. Oui. Enn, mo pou koz lor Super Bag Gold Cash. Non, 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 sorry, nou pa pe koz lor Super Bag. Enn, mo pou koz lor povrete de sekirite sosial. Koz zis povrete. Oui. Me povrete, sekirite sosial, kouma minis fek dir la, avan tou, bonswar, hein. Oui, bonswar. Me sa bann zafer ki'nn koze lor 6000 roupi. Avan, nou ansien rezim ti pe donn ziska 14000 roupi pou enn zanfan, enn bann povrete ki gagn 9000 roupi lapey, mo pe koz ar ou la. Sa kas la, li pa sifi mem pou enn dimoun viv. Me dernie kout, sa nouvo gouvernman ki vini la, li abes sa, li ariv lor 6000 roupi kiksoz. Me li bien difisil, hein, li bien bet la. Non, mo krwar ou pe confuse de trwa kiksoz, Monsieur Roopun pou donn ou repons dan kelke instan. Raj est avec nous. Raj? Raj? Ah, Jimmy. Jimmy, oui. Ki manier? Oui, bon apremidi. Bonswar, Jimmy. Oui. Bonswar, kamarad Pradip. E bonswar tou bann oditer Top FM. Oui. Li enn plezir koz avek twa aster la, Jimmy, me malerezman, nou pe koz enn size ki ase tousan e ase grav dan sa pei la. Mo ti pou invit mo kamarad Pradip esey trouv odela de resansman ki finn fer. Mo pa doute ki inn fer sa par so minister, me odela de resansman ki finn fer pandan 9 mwa ki li finn dir, nou pa pe reisi tous leker de lapovrete dan sa pei la. Jimmy, ena bann personn azordi dan Panchavati, kot mem pena lalimier dan lakaz. Ena bann personn ki finn gagn bann led sosial pou sey kouver zot lakaz avek bann tol, kouma nou dir, tol. E finn mal mete pou zot lakaz kouma paswar. Ena bann personn pena de bouse manze, bliye enn bouse manze dan lakaz. Ena bann personn pe mandie dan lari, dan Piton Rivière du Rempart. Gete, Jimmy, nou pa kapav politiz sa size la. Li odela de politik, politikay. Nou, antan ki bann personn responsab, nou bizin koumans al lor terin, nou bizin koumans get sa bann dimoun la. Mo felisit Top FM pou koumanse, Jimmy. Lefe ki inn resi idantifie sa personn la, inn resi gagn zot alekout, inn resi fer lepep ekout zot. Me ki ti arive si Top FM pa ti port so mikro laba? Vwala. Ki ti arive si Top FM pa ti idantifie fami la? Ok, mersi, mo'nn konpran ou, Raj. Nou ena Djaoul ki avek nou. Djaoul? Djaoul? Yes. Wi, bonswar. Bonswar, misie. Wi, poz ou kestion. Mo kestion, enn emision la. Wi. Lor povrete. Povrete, wi. Wi. Bon, mo kapav koze la? Wi, ou an direk la, wi. Mo an direk. Me kifer bann minis, bann depite dan landrwa? Alo? Wi. Bann depite, bann minis dan landrwa pa trouve bann zafer koumsa? E enn lot zafer, mo ti pou kontan poz kestion le minis la, hein? Wi. Zordi, mo'nn al Sekirite Sosial. Wi. Mais le ministre n'est pas le ministre de la Sécurité sociale, kan mem, enn tipe kourt la, nou permet li reponn lor deza seki ou finn poze, e seki lezot dimoun inn poze. Mersi pou konpreansion, Djaoul. Fot de tan, kanmem, li bon ki mo pou reponn tou sa bann oditer la ansam. Mo teni avan tou a dir bravo a Chandrani pou travay ki li pe fer sur le terrain. E mo bizin dir Chandrani ki nou bizin bann dimoun kouma li. E nou pou, tou bann dimoun de bonn volonte, nou pou met bann lekip kouma, bann group o nivo sak vilaz. E mo invit Chandrani, mo invit tou lezot bann personn de bonn volonte, bann volonter, pou vini donn nou koudme dan sa konba kont lapovrete la. Prem inn koz osi bann mankman ki nou'nn koze. E kouma mo dir ladan, sakenn parmi nou, sak Morisien, Morisienn, nou pou bizin get enn kout ki manier ki nou bizin kapav ena pli gran commitment vizavi bann personn pli demini. Deren inn koz lor le montan. Ti 14 000. E mo pa krwar, pa dan mo konesans ki ti 14 000. Oparavan, ti 5 000. Oubien ti pe dir 14 000 pou le fiy dexame. E li bon ki mo dir Deren ki, o nivo le gouvernman, nou ena plizier bann diferan scheme. Ena, par exanp, pou bann led sosial, ki se bann fami ki mwins de 6 200. O nivo lakaz NHDC, bann fami ki tous mwins ki 10 000, 10 000 dan lepase, mintnan inn ogmante. Pou bann dimoun ki gagn benefisie bann led pou aste liv, sa osi ena so scheme. Pou bann zanfan ki ena bann led ki gagne o nivo diferan bann program, ena diferan barem sa. Me an se ki konsern lapovrete, se 6 200 ki enn fami ki gagn mwins ki 6 200, ki kapav gagn bann led, seki nou apel bann social aid. Raj inn koz le ka de Panchavati, mo bizin dir ki mo'nn gagn lokazion al dan Panchavati, e nou'nn konstate laba, e toutfwa, si ankor ena bann ka, la mo refer enn apel ankor, ki nou ena le hotline de 129, ki ninport kisannla kapav kontakte nou, ikonpri Raj, e nou seye anvway bann personn sur le terrain. Me li'nn dir osi enn zafer tre inportan. Li'nn dir, le SRM inn fer, me ena bann dimoun ki pa'nn kouver par sa SRM la. Nou tre konsian, kapav ena bann dimoun ki pa kouver. E se la kot sa working group ki nou pe mete o nivo sak vilaz pou inportan. Parski pou nou, seki pli inportan, se ki atraver bann dimoun sur le terrain, parey kouma ka Aisha, ninport kot li trouve dan Moris, si nou kapav idantifie li atraver lezabitan de landrwa, atraver bann NGO ki dan landrwa, nou pou fer li. E nou, kouma mo dir ou ladan, nou pa pe vann rev. Dan lepase, ou kone, Panchavati, ti ena boukou kiksoz ki ti koze, ena boukou dimoun ki ti vann bann rev. Nou, nou la pou donn rezilta. Ti fer fim lor Panchavati pou eleksion. Nou pa pe vinn fer fim, nou pa pe vinn fer akter, nou. Kot ena problem, nou pou la, nou pou azir, e le gouvernman, li'nn pran langazman pou nou eliminn lextrem povrete alafin nou manda, e nou pou fer li. Sa, se langazman ki sa gouvernman pe pran vizavi lapopilasion. Pradeep Roopun, mersi boukou, Mersi, Jimmy. Pou tout se presizion. Sertennman, letan fer defo, me mo krwar set apremidi, ou'nn pran ou responsabilite de minis, 2 an ki ou la. Kan nou kapav expect enn bilan avek ou, eski ou pe travay lor la, kan nou kapav gagn li? Ah ben, Jimmy, nou, sa, le konba kont lapovrete, se enn konba de toulezour. E anfet, avek le SRM, nou pou kapav ena enn mwayin pou kone exakteman konbien dimoun pe graduate out of poverty, kouma nou dir, setadir konbien dimoun kapav sort dan lapovrete. Wi. E se sa rezis la ki tre inportan. E mwa, mo bizin dir ou ki, Jimmy, ankor enn fwa, mersi pou Top FM, ki inn atir nou latansion sir sa ka la. E mo pou fer enn lapel osi pou ninport ki ka, servi nou bann mekanism ki nou met sir plas pou vinn ver nou, e nou, nou pou sey gete ki manier nou pou ede. Me piski mo lor lantenn, Jimmy, permet mwa sezi lokazion pou nou dir enn tipe an avans, Eid Mubarak a tou nou bann frer e ser mizilman. E anfet, zordi, Eid, se lapopilasion an antie ki selebre li. E nou la, avek, dan bann dernie moman, bann dernie zour de karem, nou swet tou nou bann frer e ser mizilman enn bonn kontiniasion, enn oubien de zour de karem, e sirtou enn Eid Mubarak, e ki Bondie donn benediksion tout Lil Moris pou ki nou kapav progrese e sirtou nou ed bann pli demini. Mersi boukou, Pradeep Roopun, pou tout se presizion. Mersi. Tempo la so, ou lavwa, ou sime lalimier.